On va voir avec cette clip vidéo ce que veut dire, ou bien on va essayer de comprendre ce que veut dire énergie quantifiée d'un atome. Pour simplifier la compréhension de l'idée de l'énergie quantifiée de l'atome, on va exécuter le cas de l'atome hydrogène, le plus simple, car l'atome hydrogène est composé d'un noyau et d'un seul électron, c'est-à-dire électron unique gravitant autour du noyau. À l'état fondamental, l'électron de l'atome hydrogène gravit autour de cette orbite. L'orbite ayant le rayon le plus petit parmi tous les autres rayons des autres orbites. N'est-ce pas? Oui. Dans cette orbite, le système atome, c'est-à-dire système électron-noyau, possède une énergie potentielle, soit E1. Donc, dans cet état fondamental, l'énergie potentielle de l'atome soit E1. Si on fait envoyer à cet atome dans cet état un rayonnement pour rendre cet électron sur une autre orbite, il faut fournir à l'atome une énergie égale à E2 moins E1. Pourquoi؟ ليه؟ شو السبب؟ ليش E2 moins 1 مش بقدر أعطيها أي valeur d'énergie؟ لأنه أي valeur d'énergie بيخلي الإلكترون تكون بين الأوربيت impossible، interdit à l'atome. ما بتقدر الإلكترون تكون بين الأوربيت. عشان هيك ما بتقدر الأتوم تكون إلا عندها يا الإنرجي E1 يا الإنرجي E2 ou bien E2 ou bien E3 ou bien E4 et ainsi de suite. يعني حتى أقرب الفكرة هسه أكثر، خليني نشوف فكرة هل جارسون هيدا على المونتي اسكاليي، على الدرج، على السلم. فهيدا سلم عندي هون درج، عندي مونتي اسكاليي 1، هون النيفو 1 2 3 4. إذا هو عم يطلع الدرج، les pieds du garçon doivent reposer sur les escaliers. إما الاسكاليي 1 أو الاسكاليي 2 أو الاسكاليي 3 أو 4 ainsi. ما بتقدر تكون البيي reposant entre les escaliers. وين بده يوقف؟ أكيد بده يوقف على الاسكاليي. فعشان هيك لما بيكون هالجارسون هيدا على الاسكاليي نيميرو 1، على الاسكاليي نيميرو 1 بيكون السيستم جارسون عم ناخذ فكره انرجي بوتنسيال لانها قريبه لها. هلا هون الجارسون بمثابه الالكترون والنويو عم يقابلها مين؟ التير، الجاذبيه الارضيه، صح؟ طيب اذا بالميكانيك بنحكي عن انرجي بوتنسيال بين مين؟ بين الجارسون والتير. اوكي، فاذا كان الجارسون على الاسكاليي 1 بيكون عندي انرجي بوتنسيال E1 EPP1 يعني. وقت اللي بيكون على الاسكاليي 2 بيكون انرجي بوتنسيال للسيستم هو E2 EPP2. طيب ما بيقدر الجارسون يكون بين ال1 وال2، لذلك les muscles doivent fournir une énergie égale à E2 moins E1 pour reposer ses pieds يعني sur quoi? Sur l'escalier 2. De même, pour monter à l'escalier numéro 3, donc les muscles doivent fournir au système garçon-terre, doivent fournir une énergie égale à E3 moins E1. Pour monter à l'escalier numéro 4, le muscle doit fournir l'énergie E4 moins E1. Et tout ce qu'on a dit pour la montée, on peut le dire pour la descente. C'est-à-dire, durant la descente, les énergies libérées par le système garçon-terre sont telles que E2 moins E1 si la transition s'effectue de l'escalier 2 à l'escalier 1. De même pour E3 moins E1, pour E3 moins E2, si le garçon descend de l'état de l'escalier 4 à l'escalier 1, l'énergie libérée est E4 moins E1. Dans l'atome, c'est la même chose. L'atome libère de l'énergie sous forme de rayonnement en se désexcitant des niveaux d'énergie supérieurs et des niveaux d'énergie inférieurs. L'atome, donc, libère ses énergies sous forme de
paquets, des paquets d'énergie. Les valeurs de ces énergies doivent être discrètes et pas discontinues. On va voir le spectre d'un atome, comment ce spectre est constitué de raies discontinues. On peut voir tout simplement la discontinuité dans ce spectre, ce qui revient à ce que l'atome ne peut pas émettre que des valeurs d'énergie bien déterminées, des valeurs d'énergie spécifiques. C'est la quantification de l'énergie. De même pour le spectre d'absorption, lorsque l'atome absorbe des énergies, il ne peut pas absorber que des valeurs d'énergie de même bien déterminées, bien définies, c'est-à-dire, et pas arbitrairement. C'est la quantification d'énergie, l'atome absorbe ou bien libère, cède des énergies, des valeurs d'énergie discrètes, c'est-à-dire discontinues. Tu peux arrêter la vidéo pour lire soigneusement toutes les phrases écrites autour de ce sujet. Bon, on peut identifier un atome d'après son propre spectre, soit d'émission, soit d'absorption. كل أتوم صرنا بنقدر نتعرف عليها من خلال تعرفنا على السبكتر تبعها، إما سبكتر ديميسيون أو سبكتر d'absorption. هنحكي عنهم هولي بفيديو خاص عن سبكتر ديميسيون et d'absorption. أما pour quelle raison يعني chaque atome admet son propre spectre؟ لأنه مثل مونت إسكالية مثلا شوفوا الدرجات بيكون الإسباس بيناتهم ما ضروري تكون هي ذاتها، فبيكونوا ديفيرون. فكمان كل أتوم عنده دياجرام دينيرجي مختلف عن الأتوم الثاني. عشان هيك كل اتوم lui correspond son propre spectre, soit spectre d'émission, soit le spectre d'absorption. شوفوا إذا بنلاحظ هالفيجور هيدي فيها سبكتر ديميسيون للكالسيوم، وشوفوا السبكتر ديميسيون للكربون كيف هو ديفيرون، والسبكتر ديميسيون للهيدروجين. إذا نحن تعرفنا على سبكتر ديميسيون لكل اتوم شو كيف يكون، نقدر نعرف اذا اتوم مجهوله الاسم ما بنعرف عنها شيء، ماتيير ما بنعرف عنها شيء، بنقدر نشوف سبكتر ديميسيون ونتعرف على الاتوم وشو اسم الماتيير اللي هي اللي لها الاتوم.